Falam khua cu commissioner a rak umnak si i Falam ah si awk si tiin a lung a fakmi hi Falam a si. Sihmanhsehlaw thil a van i thleng i atu lio ah CNA, CDF, CNO, CNDF ti i thil a chuahmi hi ruah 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 tikah lung a fak tuk. Le CNO cu Falam peng minung zakhat ah 25% 30 lawng nih an dirpi mi si. 70 75% Falam pengmi nih CNF CNA CNDF an dirpi ve. Ma cu Falam peng chungah an miphun chung hrimhrim ah CNO a duh lomi zakhat ah 70 an si kan ti khawh. Mah ka kha keimah ka ruahnak ahcun zeicahdah CNA, CNF in rian kan ṭuanmi CNDF tiin a dang in nan chuahmi Chin Brother ti a dang nan chuahmi hihi cu a dik lo tin tuanpi tuanpi khan hruaitu ka ṭha tein heh maw tiah lemsoi lemsoi khawh lo ahcun atu ning tein CNDF nan dir peng ahcun herh ahcun daihnak kan duh ko nain nannih nih Chin Pyine kha phun hnih in nan kal cang caah khan a herh ahcun kan in kah hna lai. Tiin tuan tein CNA CNF nih an rak ti awk si ka ti. An ṭhawng i milem an thiam i Falam khua kan lak an ti. Cu pinah Hakha lak dingah kan in bawm hna lai maw tiah an hruaitu kha Hakha an kal ti hna kan theih. An i thawh i CNDF uknak chungah Falam peng vialte um seh ti phun tein Hualngo Rihkhuadar CNA CNF nih a lak cangmi kha an kal i anmah nih an doh hna, an tei hna, an tuk hna, anmah nih headquarter an phunh. Ruah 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 tikah hin aw daihnak a duh lo taktak mi Chin Brother timi hi daihnak a duh lo bak mi an si. Kanmah kan ṭhawng, kanmah duhning kan tuah lai tiah a kalmi lam a zulmi an si tiah kei cu ka hmuh. Falam peng zakhat ah 70 nih an dirpi hna lo ti zong hi ka theih ve. Mah ca cun kei cu tuzan ah hin chim ka duhmi cu CNA, CNF, CNDF ka ruah tluk in rian a ṭuan lo. Aho paoh nih thazaang pekmi a si. A kenkip in thazaang pekmi a si. Le rian an ṭuanmi India ram in um lio ah hi cu si ti lo tiin an timi mi thah ding an timi zong an that kho lo. Le a min chim ko la cun Van Hnuai Sum nih ah sama No Than Kap No Than Kap nih kan miphun hruaitu Manipur Army sinah report in thah a tuarmi zong kan theih kan lung a fak tuk. Cu bantukin amah zong cu a si kho ti lo tiin CNF nih an ngiar ko nain an ngiar kho lo. Atu ah kha tuanbia kha a thar a thar in a thli tein rian a ṭuan peng i Zahau unau pawl he maw tiah an cawl. Kan ngaih a chia tuk. Chin miphun rem te um ko ding kha a dang tein pakhatnak ah khualipi kongah capital kongah Falam ah si awk si timi lungthin CNF tuan lio ah India ah piatana tam tuk a um. Le kha vialte chung khan atu ah CNF kha a dir peng i sinain a ṭhawng bal lo. Fiang tein peace kan tuah lai tiah ralkap cozah sinah Min Aung Hlaing sinah an kal tikah a zoh hmanh zoh duh hna lo. A zei rel in kan rel lo tiah Pu Zing Cung nih kan sinah a chim bal. Kawl nih Chin te hna ṭukṭak cu meithal zong ngei lomi ralkap zong ngei lomi tupung kan si ti zeihmanh annih peace tuah le tuah lo herh lo a timi hi Min Aung Hlaing si. Ralkap bawi an si. Zei an kan rel lo. Zei an kan rel bal lo. Kan thazaang hi CNF thazaang hi hika hin a lang timi hi tuanbia um set lo tu hi atu tiang ah le naite Rih Khuadar Chin Brother nih an lak ti theih tikah CNF an um kho ve lo, an kal, an doh ve, an lak ve. Ei ngaihchiami cu mah ka Chin Brothers nih kha Rihkhawdar camp CNF nih an van lak ah khan inn chungah zeidah um timi hi ṭih a nungmi sivai lawngte ngaih a chia tuk. Zeidah an tuah, sipuazi man tuah, an din man ei ma kha vialte thawng kan theih tikah ngaih a chia tuk. CNF nih an kah hna ti tikah hin kei cu ka lungthin ah zeidah um ti ahcun sia an kah ne hna lo cu. Zei ruangah bia an ngai lo, a dang an dir. Rihkhawdar kha ṭha tein CNF nih a tei cangmi kha Hualngo hitin um hlah u, CNF dirpi hlah u, kanmah Chin Brother hong kan dirpi u. Falam peng kan si tiah sizungzi an luhmi kha ngaingai lo tiah cun miphun hrawktu, Chinram hrawktu, CNF hrawktu, dotu, rianṭuanṭi duh lomi mah tein ṭhawng ngai in dir a duhmi an si tikah kei cu ka lungthin kai sum kho lo. Pastor ka si. Rihkhawdar CNF nih khatluk i an rak tei cangmi Hualngo miphun nih CNF a dirpi komi an i thawh i Chin Brothers nih CNF nan dirpi kho lo. Kanmah peng nan si, kanmah miphun nan si ti an luh tikah Hualngo miphun nih an celh ve hlei lo. Hualngo nih cun CNF a dirpi bak mi si. Mah tikah atu hi u le nau nan sinah chim ka duhmi cu ziah CNF nan thazaang kha ka um atu hi a hramthok tein Chin Brother kha ral do nan rak do awk a si ti hi kei cu ka lungthin ah um. Atu ah ri khuadar men an van lak ṭhan ti bantuk pawl kha cu a te tuai tuk. Zeicahdah ri khuadar an lak lio ah hin ek cik cek in daihter ding in fakpi in thazaang chuah in ziah ral nan doh lo ti tu hi CNF upa sinah biachim ka duh. A ruang ka chim cang bantuk in nin tiang ah CNF nih aw tiah hihi an ṭhawnnak si an teinak si ti i van dirpi ding kha atu hi a um set lo. Tonzang peng Tonzang khua ZRA nih van lak tikah CNF nih ṭha tein an doh i ZRA pawl an zaam dih. Dr. Hla Aung a kan hruaimi Chin Global Chin Christian Federation nih a phunkip in Tonzang zong kha ngaihchiatpinak bawmhnak phaisa tampi kan pek. Tonzang kha le kha bantuk khan atu zong ah hin Rih khuadar ah cu bantuk um ti ahcun GCCF nih bawmh khawhmi nihin tiang ah Mizoram ah a rak zammi ralzam phunkip Paletwa in culong salo Bangladesh in Chin miphun Laitlang a rak zammi camp biakinn saknak tiin Global Chin Christian Federation nih phaisa a bawmhmi tampi um. San kan tlai lo nain a si khawh chungin rian kan ṭuan. Ka chim duhmi cu a si, Chin miphun dihlak atu ah hin nan sinah langhter ka duhmi cu Tonzang Zo pawl nih hin CNF an dirpi ning hi a mak tuk khuaruahhar ka si. Cun van peh ka duhmi cu Tidim peng Sizin CNF an fel ning hi khuaruahhar si. Teizang le Zomi ai timi Tidim peng i minung khi hi zat te lawng an si. Hi zat te lawng. Le mah ah khan thlanglei Laitlang Mindat Kanpalet Paletwa an lungthin ah hin Hakha Thlantlang kan lei ah ka chimmi cu Hakha section Hakha section i Lairam ahcun Bawipa nih a kan hmanmi miphun kan si. Ramdang a phanmi zakhat ah 70 dengmang hi Hakha Thlantlang Zophei kan si. Le atu hi aa tlai lo nain ka lung a fahmi ka chim duhmi cu CBC USA kan ti i Chin Baptist Churches kan ti ko nain aho le aho dah an si Hakha peng le Thlantlang peng Zophei pathum hi ai funtommi kan si. A dang vialte Falam i Chin Baptist Convention bantuk in Lumiu nuai su 18 pakul ai telmi kan si lo. Kan zate kan i tel khawhnak dingah bia kan chim hnik. Chin Unification kan ti i ruahnak kan chim tikah atu lio hruaitu nih kan bia bia khan an ngai duh lo, an ṭuan fawn lo. Zei si hnga? Ka lung a rawk tuk tu hi. Le maka kha upa lungfim nih cun tuak ve cio u law. Pakhatnak ah USA le vawleicung kip i phanmi Chin miphun hmunkhat te i kan dir khawhnak dingah zoh u law namuna cu Kachin cu Kachin Baptist Convention mit cina an ti i ramdang a phanmi Kachin paohpaoh kha Overseas Kachin Baptist Convention tiah an ti. Hmunkhat te ah meeting kai ve, ruahnak an cheu ve, meeting an sawm ve, khata khan Kachin cu hiti tein Kachin Society Overseas Kachin Baptist Convention tiin an dir ramdang mi kha. Kan nih Chin cu CBC USA kan ti. Chin timi nih khan a huap lo. A min thlen hau cang a ruang. Miphun dang tete kan zoh tikah kan nih CBC USA kha Chin si loin Hakha Thlantlang Baptist Churches USA ti men in thlen kan hau tu hi. Kei cu ka ningzak tuk. Chin kan ti ṭung, kan miphun hawi, mite an sia, mipi an sia, kan sawm hna lo. Kan kom hna lo. Hakha Thlantlang le Zophei lawng kan si. Kei cu ka lung rawk tuk. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in atu ah a taktak ahcun Mirang nih overall an ti a zapi zoh tikah Hakha Thlantlang Zophei Kawlram i Ṭawhlan ah hin CNF, CNA an dirpi cio. Khakha kha zeitindah Hakha section nih biatak tein kan kalpi lai timi hi kei cu kan ruah awk a si tiah ka ruah. Cucaah cun tuzan ah hin biatawi tein langhter ka duhmi cu ka thachiatnak, ka ngaihchiatnak cu CNF nih ni tiang ah thil tuah dingmi paoh paoh zoh lio in an tuahmi minlang pahnih pathum cu um lai. Tonzang an lak, Rihkhawdar an lak ti si. A ṭha tuk ee. Atu ah Min Aung Hlaing nih bia an chimter i an van chimtermi cu Lai holh in Thlantlang le Hakha nan kal le America Min Aung Hlaing cu kan tei ko lai nan ti nain ziah Hakha le Thlantlang cu kanmah kut ah pei um ko cu tiah a ti rih. Le a leng ahcun kan tei ko lai ti sawhsawh. Min lang in CNA le CNF nih ni na hin kan tuah khawhmi hi a tlawm tuk rih. India lio in Kawlram atu lio ṭawhlanzi chan ah hin kan ṭhawnnak, kan teinak a langhnak hma ai hngal lo tuk. Cucaah cun kei nih thla ka cammi cu zei pak siah atu lio hi tluk i a buaimi ah hin si kho sila cu pakhatnak ah CBC USA hi a min rem usih, miphun vialte sawm hna usih. Kan zate huapmi convention a si khawhnak ding ka pakhatnak ah America an ṭuan usih ti ka duh ngai. A herh ahcun miphun dangdang nih van chim ve tikah Chin Christian Council tiin a dang te zong tuah herh ahcun tuah Chin Society of America ti zong hi lumuhzi lei in a lenglei upa hruainak in biaknak lei si loin Chin Society tiin a dirmi unau nilfar kei cu nan thazaang chuah ti ka duh ngai. Chin Society of America a ho paoh paoh kan kom hna lai. Kan lungthin i rem seh. America le ramdang a phanmi nih Chin Society kan dirpi lai tiah a lenglei upa nih nan kan hruai ning kha ka duh tuk. Biaknak lei kha cu Chin ti si caah khan aho paoh i tel khawh ding in CBC USA nih caan pek hruaitu ṭha ṭha ṭhawng ṭhawng phaisa thap rianṭuan midang lem midang soi soi lem i CBC USA ah an i tel khawh dih ding kha aa biapi tuk. Cave bantuk ṭhiamṭhiam in atu lio i ṭawhlan zia CNA, CNF aho paoh nih Chin miphun tam deuh nih dirpimi Chin Brothers le Zomi ti dah ti lo aho paoh nih dirpimi CNF CNA cu fakpiin rian ṭuan hna selaw an thazaang ṭhawnnak hi lang chin lengmang seh ti hi ka lungthli tein thla ka cam. Nihin tiang cu ka lung ai lawm lo. Ziah CNF an ṭhawnnak hi hmunkhat hmunhnih si ko nain zaran in ziah ṭha tein an cawl hnga lo. Thlanglei Laitlang vialte an lungthin ai laklawh sual lai ti ka phang tuk.